Mipi, worship ten langte un la la sakna nei ni. Tai tampi cihna sa ni. Ka maingalna ka masuan ding khutsung bangmah nei kei. Leitung pilna le siamnate kicinna nei kei. Mite bangin hauna le na, hoihna le minthanna, sual nei muat ding ka nei lo hang, ka nuntakna kong pia hi Topa. Ka oi zaila ka lel thute Topa sathau ni lo. Khuaizu bangin khumsak inla, an bang limsak aw. Mite in hong up zawh nading nau bang hong sang zaw na. Nong ompihna, nong tonpihna, ka veivei mel in hong musak aw. Lawhcinna le gualzawhnate Topa nang ahi. Vangliatna hong pia inla, kei hong panpih aw. Kha Siangtho aw, kei hong zangin, tai tampi hong paipih in. Nang tawh tengkhawm peuh leh, lungmuanna le khamuanna ken nei. Lungmawl penpen, lungmawl penpen, naupang khat lel, Topa kei nong telsiam. Hauna minthannate sangin hampha zaw sa ing. Ze-etna pan ka puk lohna, Topa kei hong kem in. Ka masuan le ka simmaite, na zia le tong bangin hong zem aw. Lawhcinna le gualzawhnate Topa nang ahi. Vangliatna hong pia inla, kei hong panpih aw. Kha Siangtho aw, kei hong zangin, tai tampi hong paipih in. Nang tawh tonkhawm peuh leh, lungmuanna le khamuanna ken nei. Tuna lungdam pawi hong la ahi. Ya, Pa Tungte ahi zong, Pa Sutte, Pa Tuangte, Pa Gente, amau tung pana thugen nop om zahzah a sam hi ni. A masa in ah Pa Tung a sam masa hi ni. Mipite dingto sai ni in ah, buaih late deihtakin ah muak dih ni ei tengah hong pai ziahziah ei. Sanggampa Biak Tung, sanggampa Khan Tung, sanggamnu Niang San, sanggamnu Kim Bawi hi in ah, amau tunna hong lau hen la. Etlawm sam ei maw, etlawm sam ei maw. Topa in ah high school a zawh dong uh gualzawhna thupha hong piaksak in ah, tuni in ah eite mai-ah hih bangin ah, lungdam kohna nu le paten bawlsak in ah, August kha ka gen khelh kei leh nipi nihna hiam ciangin ah pawlpi in ah, tua 2020 pan 2020 kikal sunga buaih la khempeuh lungdam kohna nasia takin ah pawlpi min tawh khatvei kinei ding a, tutungin ahih leh, ya in amau inntek lam pan ci mai ni, lungdam kohna pawipi hong zo, hong kham uh ahih manin ah i lungdampihna khatvei khutbetna tawh muak kik ni le. Tua leh mipi tu in ah, inntek lite sung pan ah Pa Tung taltak pen a kisem ci amah, ama ut tantan ci mai ni, hun zang ni in ah khutbetna tawh muak phapha ni le. Kilen ni aw. Halleluiah. Tuni hun hoih, hun nuam, hun manpha hong zangsak, cidam a mual hong suahpih, kum khat le kum khat kipai lecin ah, a kum 10 a sim, kum 13 sung sangkah in ah high school hong zawhpih vanglian Topa Jesu i Pasian in natna satna tampi hong kantanpih in ah, sihna a lauhuai tuihualpite hong kantanpih vanglian Topa Jesu i Pasian in minthanna ngah masa ta hen. Halleluiah. Hih bang lungdam kohna a om theih nadingin ah mihingte hanciam thu hi lo-in ah, mihingte dikna le hoihna phatna thu hi lo-in ah, Pasian hehpihna hang hi cih i muh manin ah Topa tungah lungdamna thu ko hang. Tuni-in ah hih sana hong paikhawm u le nau ahi zongin ah, pawl le gual ahi zongin ah, hih buaih lopna hong lungdampih hong pai khempeuh tungah lungdamna lianpi hong ko masa ing. Na khut zial lam uh hong len ing, Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Tuni-in ah, ken thu tampi kong gen kei ding a, Lai Siangtho, kei dinmun tawh kituakin ah Topa'n hong kalsuanpihna tua mun thum hong sim in ah, tua kong sim zawh ciangin ah, lungdam kohna kammal tua teng tawh a tam a gen khin pah ziau lel ing. Tua in ah tampi gen leng tampi om ding ahih manin ah, tuni ciang cidamna, cidam takin ah eite hanciamna ahi lo hangin ah, hanciam zong kisam in ah, cihtak zong kisam in ah, bangci dia, hih banga gualzawhna lak nading pen hun tampi i piak zawhna kisam in ah, deihna, tupna sawmna kisam in ah, tua khempeuh Pasian hehpihna hang, Pasian hong piak thupha mah in ah, mi tampi tak i hanciamna ding ah Sia Khup in, mi pawlkhatte in zu nekna hanciam in ah, mi pawlkhatte in vak thap ding mah hanciam in ah, ahi zongin ah, tuni-in i tate in ah hih bang lukhu nel kai khuk theih nading hanciamna hong neihna kal khat hong tun ahih manin ah Topa tungah lungdam thu ko hang. Tua ahih manin ah Lai Siangtho, Late a lian 22 a neu 10 ah, ka suah tunga kipanin nangma tungah kong tung a, ka nu in hong pai lai-a kipan keima Pasian na hi hi ci. Halleluiah. Tuni-in i nu in hong pai lai-a kipanin ah keima Pasian hi i cih, i cih tak ciangin ah, Salam lapuak pan a cih mah bangin eite a tua a ci dingin ah Topa'n i nu sunga om lai pekin hong ciamteh in ah USA gam, gam thupi, pilna sang pen munah lungdam a ko thei dinah hih banginah hong puak maninah nakpi takinah Pasian hehpihna i phat hi. Tua cianginah a nihna ah Topa zahtakin, Late a lian 128 a neu 1 mah, Topa zahtakin ama thu a zui mi khempeuh thupha ngah mi ahi hi ci. Topa zahtakin tua banginah ama thu i zuih tak cianginah Topa lungdaminah a thupha tampi hong pia inah, tuninah mipil misiamte le a cidam mite tawh, pilna a zong mite tawh hong zongkhawmsakinah hih banga kei le ka innkuanpihte cidaminah hih san hong tutnate lungdam ka kohna Lai Siangtho kammal hi. Tua cianginah a thumna ah Late Lai Siangtho 89 a neu 17 ah, nangma hangin sun thapai-in lungdam a, nangma hoihna hong phat mi in mi nuamsa ahi hi. Bang hang hiam cihleh nangmah in gualzawhna lianpi kote nong ngahsak a, nangma angvanna tawh kote nong gualzosak hi. Halleluiah! Hih bang Pasian in i maban khat peuhpeuh gualzawhna hong piaknate hanginah lungdam kohna hunpha hong zangsak a, ama hoihna pulakinah ama min hong phatsak thei limlim. Nakpi takinah ka lungdamna lianpen hi a, dena ama zahtakin a thupiakna a zui mite thupha ngah mi a cih mah banginah tua ama thupha i ngahna, i ngah nadinginah ama thu i zuihna sungah lungdaminah kipakinah lamna dianna tawh ama hong piak thupha, USA i tunna a kipaninah a masa nambat khat a ka gen ka teci panpan mah banginah Jesu in Pasian hi cih ka theih a thuman thutak ka zuihna khatna hi a, a nihna ah hih USA i tunna Pasian in tua thupha, tua thu teng i zuih khit takteh ama a laptoh mite lakah hong kihelsakna, genthei liangvai a ka omna panin Topan hih san hong tutna pen nakpi takinah lungdam kohna, tuninah Mawinu nute phuainah la hong saksak dinga kei bel bangmah la ka aw hoih lo ahih maninah tampi ka gen tanginah Pasian in kham kenkawm lak paninah ka nuntakna hong khelinah hih sanah ka tate pilna hong piakna, hong piaksakna thupha a sim dinginah, a mu dinginah ka mitte a paizo dinah ka khete, tuate lakah ka kamte a paukhia dinah pautheihna thupha, cidamna thupha hong pia Topan tungah lungdam ka kohna la tua hong sa ding hi cih tuni kei ka gen nop tampi om vakinah, tua pen khol deuh, tunah ka innkuan nun thu tawm khat hong gen phot lo dia. Kim, aw, hi lai di maw? Tua inah kei amau hong dim masa ding pen gen mel khang inah tua pen den inah hun tua dan na seh lo kai man hong theisiam un la tunah a masa inah ka tanu Kim Boi in hong gen phot deuh leh. Tua man cianginah a nu in tawm hong gen dinga, tuate lasate a thumna hong pai di ei. Hello, a masa penin hih banga ko buai lakna teng nong pai theihna uh lungdam hong ko nuam ing. Tan 12 ciang dong Topa tungah cidamna hong guan ahih manin amah tungah ka lungdam mahmah hi. Tuni ka graduate na pen STEM Prep High School kici a, ko pen charter school hi in maw, tua pen amau sangvante, computer ahi zong, binder ahi zong, kumsim a thak hong piak den hi inah, tua bek tham lo puan silhte zong maw, ko sang min a ki-at sitset hi in maw, tua pen kumsim a a thak lei den hi inah, kei numei ka hi inah tua puan silh khat le silh nih bek tua, hi bek, tua bek tham lo in tua kumsim a thak deih den ka hih man ka nute a ding hamsat tuak peuhmah in maw. Tua bek hi lo inah, kei le ka nau bang sangkah khawm den tua pen, ko sang, bus lap lo mah tam zel e. Tua bus lap lo in ka pa mah phong zel mah, ihmut cim lopi, nasep gimpipi maw, zingsang sim hong kha den inah amah tungah ka lungdam. Tua banga pilna hong thupitsak maw, Topa in nu le pa hong piak manin amah tungah ka lungdam mahmah hi. Maikum sang ka kah nading pen Lipscomb University hi a, tua pen ko sa tan kua kipan maw ka siaten na top choice college, na top three college, ka sang au ka ut penpen teng ong atsak in maw, tua pen ka nih na deihna pen kah thei ding ka hih manin Topa tungah ka lungdam. Midang tawh kiteh loin ko innkuan a ding maw, thupha, Pasian in thupha hong pia in scholarship zong ngah thei ka hih manin ka lungdam maw. Tun ka mabante hong thungetsak lai unla, cidam takin college sungah ka zat theih nadingin hong ngetsak lai un ci-in hong ngen ning tawh ka lungdam. Halleluiah. Ka lungdam mahmah hi. Topa'n thupha hong pia in tunin i gel i ngimna bangin Topa'n hong tangtunpih in ah, tukum, nungkum a kipan natna satna tampi om in ah, hih bangin ah buai hoih takin i la thei tam ci-in ah, nungkum bang mawtaw tung khawng ah kila kei in hi mah leh tukum pen sang ah mi a dan a, a ut a danin hi zeizai kei mah leh tukum Kimboih a zong a sang mai-ah pulpit bawl in ah tua bangin nuamtakin zang thei in tuni gel i ngimna banga hong tangtunpih Topa tungah lungdam ko masa ing. Tua ciangin ah, Topa hong piak tanga sung panin Topa'n thupha hong piaksak in, a u ahi zongin, Thawn ahi zong, Siam ahi zongin, tun Kimboih zong high school te li Topa'n hong gualzawhpih in ah, dena pa gen mah bangin a neu a kipanin Topa'n hong kepsak in damlohna haksatna tampi om mah leh tua khempeuh Topa'n hong kantanpih in ah cidam lungnuam takin ah high school hong gualzawhpihna pen Pasian hang leh ka tate zong, mi pen high school man lo khawng in ah vak tham nuam in lai kah sang zom nuam loin mi om tampi om ci-in ah tuate lak panin ah, ei Zomite sungah tua bang liang om loin Topa'n hong piaksa tate sung panin zong high school ciang hoih takin cidam takin hong gualzo ahih manin tua zong hong hanciampih Pasian tung leh ka tate tungah lungdam ko ing. Tua ciangin ah, Kimboih pen a neu a kipanin ah Topa'n thupha hong piaksak in a unau tengah zong a cidam pen in ah, hih teng a tun ciangin tan khat a kipanin ah Malaysia UN sangah tan lang kah in ah hih tengah tan khat a kipan hi in ah, a neu a kipan zong lai uk in ah Topa'n thupha hong piaksak in tua ciang tan li panin ah, nidang amau tan li lai-a Obama letmat thuh ci se in ah, bekbek ngai cianga tua a ngahna panin no sang koi teng un ahi mah hih sang a kah thei ding cin tua sangte nong sam in ah tua tenga pai in ah tua sang ka sep uh cianga ngah in tua teng kah nadinga pen hamsa mahmah in ah, inn gei-a public sangte pen ka kong mai uh a bus ten om in ah, ko va pen bus ten pen gamla mahmah in ah kah zo ding maw ci tua laitak zong mawtaw lui khat bek nei in ah khak nading le pai nading hamsa mahmah. Tua teng kawmkal ah Canada ka ute, ka u ahi zong Suanbawi zong kahsak vo, tua dan sang hoih a kah ding hamsa mahmah hi ci-in ah tua sang teng ka kah nading amah zong ut in ah hong panpih mahmah Pa Liante, Lunpite innkuan zong phawk mahmah ung. Tuni in ah Lunpi tua teng mun a na kah in Lunpi na Kimboih amau gel hi in ah tua pan hamsapi man a mawtawte Highland ka om lai un Lunpite tawh la kiveng lo mawtaw la zel, a mataih pen gamla lua ahih cianga tua teng pan la zel kei bang ka khe tawh Highland a paisuk in hua Highland nunga Bank of America pek a ka khe tawh nitak hi in ah la suk den nu a na tung man tam maw bang ci khe tawh pai ahih cianga tai kei ka khatvei bang ka khedap la nuam lo tai thei lo bang ci tam maw ci phong la nei lo. Tua tenga hanciam takin a pa la nitak lam sang kah in, sang kah hi lo in ah la na sem in, Sangbawi sang kah in ah mawtaw zang Au Lian hi in ah zingsang lam hi le bel Muan Lian in ah, Muan Lian nitak lam hi le Muan Lian in hong ciah cianga la thei zel cih dan in ah om in ah tua bang pen hamsapi kha nih kha thum teng hi to in ah tua bang khatvei bang pen Pa Khup hi tenga, Maman pa in ah ka mawtaw ding om lo in ah Pa Khup aw Kimboih hong lakpih pa ko ci-in a bus ten ah na khe baih nuai cianga ko tung lo, ko lah a man phong neu khat ka puak ciang nu kei tung ta kei bek om ci. Tan ngai cianga neu lai mahmah nu aw Topa bang ci ding ka tanu mi khatin na laksak le ci. Kap sawm sa, lau lua kai cianga ka dip pa puduk sa na kap sawm kawm sa pai ken Topa na kepsak ko ci ka pai uh leh hua hua lama, koi teng ei ta, gamlapi ci ni a gen thei pak kiangin ah tua tengah na om in ah nai lang bang Pa Khup tawh pai in mawtaw zem ahih ciangah singnuai ah amah guak nai ci khiuh kei in aw Topa ka lungdam ci ci. Tawpsak mahmah ding a hih bang hamsa cin ka uten la hong hanthawn in tua teng tawh hi toto in hanciam takin, tha zel in a la zel tua teng tawh bus, ko hamsa lua hong bus a kingah ding hiam ka cih uh leh tua ciang hia Lunpite inn gei khawng khat a bus hong kingah in tua panin ah, limtakin hong kahto suak in ah Topan thupha hong piaksak in tu ciang, tua tan 5 pan a kipan hamsapi mah in ah den a Kimboih gen bangmah a ko tua lai-a a pa bek nasem in a puante bang pen zong tam manin puantung silh bekbek pen amau sanga bek silh thei in 35 bang manin puantung silh khat in ah a puante pen tampipi manin ko zong a u in zong a nasep cil, a part time a sep cil in ah khuasung khawng a puan va zonsak in sang a bei ahih ciang tua dan ka innkuan un ah, Kimboih sang kah theih nadingin innkuan in hanciam takin ah, sum le pai zong neih sunsun a pa thalawh sunsun tawh puan lei, khempeuh a lut tung ciang 150 cih bang bei in ah tua teng tawh hi in ah, ka hihna khempeuh uh Topan thupha hong piaksak in ah tua ka gimna uh, ka buaipihna uh pen Topan hong mawksuaksak loin tuni in ah i sang hoih khat panin, high school te hong man thei in den a Kimboih cih mah bangin scholarship a sang kah nading mite in pen a tate sang kah nading ah, a college kah nadingin sum le pai tampi khol mah le ko pen ka bill uh zong cing lo in ah, bill cing lopi mah panin ah koihsak zo lo hi mah leng kumpite le sangte tung panin ah mi tawh kiteh loin scholarship college kah nading sum tampi ngah ung tua zong, ka lung uh dam mahmah in ah hanciamnate mawkna suak loin tuni in ah, tua bangin ah, buai hoih, pilna khat le, matut zawhna khat Topan hong piak manin ka gim ka tawlna uh le, ka innkuan uh a ka hih theih zah uh ka buainate uh Muanlian ahi zongin Sangbawi zong a pa ahi zongin ah, Siam ahi zong ka hih theihna uh a ka hih, ka pannate uh tuni in ah a gah hong musak Topa tungah lungdam ko ing. Tua ciang ka lungdam mahmah in ah, tukum, hih bang hun nuam hun pha ka ngah man ka lungdam a tuni in ah Niangsante, ka Pu Khupte ahi zongin ah, Mangsente, kuamah tek, hih tengah Zangkong ah kum 16 kum 2 sung zawi ah ka kithuahpih uh hih tengah ka pi Niangnute, Niangsante, Mangsente hi in ah, ka khuapi hi a u le nau, Zangkong ah ka ompih khempeuh uh zong ka sap hi in ah, tuni in hong pai khikte zong ka lungdam mahmah in ah, hong lungdampih vua ka tate high school li bangin Topan hong zawhsak ahih man ka lungdam mahmah hi ci in ah, ka sapte hong pai theite zong ka lungdam mahmah in tuni in ah i lungdam ni a hong paite pen kilungdam mahmah in hong it taktakte le hong ngai taktakte ci in ah, lungdam mahmah ung tuni in, a pa tawh i zong nupa kop in ka vek un thupi lua ung, Topan hong ompih lua nu le pa kop takin ah ka tate high school buai lakna hih banga nuamtaka hong zangsak Topa tungah lungdam lua ing. Tua ciang, hiah, ka neih lai uh Isaac zong kum 3 ciang tun mai kum a tan 10 ding, tua bang, tua ciangin zong Topan cidam takin ah hih bangin ah, pawlpite mah tawh kipawlkhawm in lungdam kokhawm in Topan cidamna hong pia ding cih lametna tawh, tua teng hong pulak phuling Topan tuni in ah Kimboih mabante, lawmteng mabante, college ah hoihtakin scholarship a ngah mah bangin ah hoihtakin a kum 4 tawntung, natna satna, lungkhamna sinkhamnate om het loin cidam taka gualzawhna Topan hong pia tua ni ciangin zong Topa lungdam, Topa tungah lungdam kohna u le nau le pawlpi mite, siate kuamah teh u le naute tawh Topa tungah lungdam ka koh kik nadingun tuni in ah, tuni in Topa mai le note mai-ah, ka lungdam nading le mailamah hong piaksate bek hi loin hong piak lai dingte hangin zong lungdam ko ing cih lungdamna teng hih teng hong gen ing. Topan thupha hong piaksak ta hen. Hiah Liannute phuah in ah la hong saksak vak hi. Jesu min tawh amaute sam hisak ni. Khutbetna tawh hong muaksak vo le. Zuan a